So, good morning ha aton ngatanan. Waray talaga pagkaturuga ini nga akon pagtaga-dysmenorrhea. Ambot ano ba ini, titika, may edad naman ak, naabat na ako, samantalang han bata-bata pa ako, bisan magkinuan-kuan, magdun ko dalagan, waray la. O, adi nga nakuan. Nagmata kagab-i, mga alas 1, nagpamata talaga ako, nag-dysmenorrhea. Ako ito, inunod-sunod, didi tapos, ano. Mapaso ini nga tubig. Masumo kay masakit na an duro, tas di ko nakakalakat, di ko nakakalakat kon talaga maupay. Alagad ano, na waray talaga kini. Yana ko gud naramdaman nga iba gud talaga dysmenorrhea. Dysmenorrhea is real talaga ngay ano. Kay han una na ako, waray ko ini ka-feel. Makuan ka dong malain as in. Waray tumalab an medisina ko nga nakon. Tapos nangaturog man ako mga pira ka minuto, di na liwat, masakit na naman, nafi-feel ko na liwat. Amo minti la ak may laso nga kuan. May dala ak laso, minti. Ibubutang ko ini nga botelya, kay imamassage ko dida pus-on. Di na ngani mapasugod, o. Kanina mapaso-paso ni duro, diri man niya makaptan. Ano? Amo ta kin-mamassage dida pus-on. Makuan, masakit. Aram ka man, mga babaye dida, lamos na. Amo talaga ini kuan. Salamat la diri nakaka-feel hin dysmenorrhea, it iba ngani ito kay nakukuan pa na, didismayo agad kasakit. Nawawarayan na ak hin trabaho pag hindi dysmenorrhea ako, may-ada ba naton monthly kuan, visit. Diyos ko, makakuruan ni Lord may dysmenorrhea. Kay baga-baga ka liwat ito hin nagbabati. Ay, ito na.